Hai Bunda, bikin olahan ayam yuk. Siapkan dada ayam, kita potong-potong dadu seperti ini. Lanjut, kalau sudah dipotong-potong, kita tambahkan jahe, daun bawang, kecap asin, kecap manis, saus tiram, dan sedikit garam merica. Lanjut putih telur dan tepung tapioka. Kita aduk-aduk sampai tercampur merata. Tambahkan sedikit minyak, lalu kita goreng sampai warnanya itu kecoklatan seperti ini ya. Lalu taburi dengan bubuk cabai sama wijen, dan ini siap untuk disajikan. Selamat mencoba.